Hola amigos, bienvenidos a mi canal, a Mecánico Tendencia Europea. Mi nombre es Noel Matute. Aquí estoy con otro motor. Para empezar, pues feliz año nuevo. Otra vez, este año, bendito sea Dios, pues Dios me ha bendecido y siempre a salir adelante, va. Este, aquí estoy, voy a hacer un diagnóstico, nomás el puro diagnóstico, pero pues ya en sí ya está diagnosticado. Voy a compartir este conocimiento con ustedes. Espero que la pasen bien este año. Y yo creo que este año no que creo, estoy seguro que cumplir récord de tanto trabajo, bendito sea Dios, motores, de todo un poco, ¿verdad? Que me han salido. Acaba de llegar este motor en grúa, este troque en grúa. Este es un 2013 Ford. Es el mismo como siempre, en los mismos troques que siempre trabajo comercial. Es el B10. El motor es 6.8, el B3, ¿verdad? Parece que le acaban de hacer las culatas. Como pueden ver, está recién hecha las culatas, ¿va? Este viene de otro taller. No sé si solo le hicieron las culatas o el motor. Otro problema que tiene es que el coolant que tiene es incorrecto, ¿va? Estos motores yo me los puedo como la palma de mi mano. Entonces por eso me atrevo a decir que el coolant es incorrecto. Como pueden ver ahí, ahí está la culata del lado izquierdo, ¿verdad? Y aquí les voy a enseñar la culata del lado derecho, ¿verdad? El cilindro número 1 está al lado derecho, ¿ok? Entonces aquí, como pueden ver, ahí está. Como siempre, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok, entonces pero escuchen cómo se oye este motor, ¿verdad? Este motor, uh, lo común, tiene problemas, parece con la válvula, los wraparound, o tiene un problema interno. Yo no lo he destapado porque hoy me llegó en la tarde. Yo me quedé aquí en el trabajo para hacer este diagnóstico, para compartir con ustedes, ¿verdad? Aquí tengo conectado mi osciloscopio, el MESI. Tengo conectado el sensor de pulso al de emisión. Y también tengo conectado el otro sensor a de escape. Ahorita se lo voy a mostrar. Tengo el canal 3 y el canal 4, que viene siendo el morado y el verde. Ahorita les enseño cómo conecté el otro sensor de pulso. Voy a conectar, digo, ya conecté el sensor de pulso nomás para hacer un análisis. No voy a hacer nada muy no voy a hacer un diagnóstico muy extenso, no, voy a hacer un diagnóstico con el osciloscopio nomás para analizar cómo está trabajando la válvula de emisión y cómo está trabajando la válvula de escape, y van a escuchar cómo se oye este motor, ¿verdad? A mi experiencia ya más o menos, sin destaparlo, yo más o menos sé cuál es el ruido. A mi experiencia, como les digo, yo no lo sé todo, ¿verdad? Yo hasta no destapar completamente el motor no me puedo dar cuenta qué es lo que está pasando. Pero lo común y a mi experiencia, lo que yo oigo es lo que yo sé que se daña mucho en este motor son los wraparound, el eje de leva, etcétera, ¿verdad? Entonces ahorita lo enciendo el motor para que escuchen y vean lo que está pasando, y les voy a mostrar los códigos que tiene antes de todo. Como pueden ver, aquí está ya conectado mi escáner. Voy a sacar código, ¿verdad? Sacar los códigos, pueden ver, aquí están los códigos. Ahí está. Vamos a ver. Ahorita sacamos los códigos. Bendito sea Dios, ahorita me ha salido bastante trabajo. Disculpen, está la llave apagada, qué tonto. Vamos a ver de nuevo.
La ignición la tenía off. Ahorita vamos a ver si no tengo que empezar de nuevo porque tenía la llave. Déjeme conecto. Ok, aquí está. Ok, primer paso. Aquí ya tengo el P0300 Misfire Random, P0300 Detecte 1. Tengo problema con el cilindro 1, el 6 y el 10. Y Misfire Detecte Fast Revolution por 1000 revolución. Y aquí ya tengo los códigos. Y ya sé qué código, qué cilindros son. ¿Dónde está el 1? Como les digo, el 1 está el primero de A para acá. 1, 2, 3, 4, 5. 1, el primero. 5, el 6 es el primero de A para acá, del segundo banco. Porque dice que es el 1, el 6 y el 10. Tenemos el cilindro número 1. Ahorita se lo voy a mostrar más cerca. El cilindro número 6 y el cilindro número 10, el último. Aquí ya que estamos aquí, este es el cilindro 10. Porque tenemos 5, 6, 7, 8, 9, 10. Este es el cilindro número 10. Ok, ahorita les voy a mostrar el cilindro número 1. Aquí vean dónde está conectado. Este es el cilindro número 1. Como pueden ver, ahí está. ¿Verdad? Cilindro número 1. Okay. Este es el cilindro número 6. Pueden ver. Y como les dije allá atrás, este es el cilindro número 10. Están fallando 3 cilindros. 2 en un solo banco. Y 2 en el banco 2. Que es el 6 y el 10. Y 1 en el banco 1. Así de fácil y sencillo. Voy a encender el motor. Y van a escuchar cómo se oye este motor. Este motor, como les digo, lo acaban de armar. Viene de otro taller, ¿va? Viene de otro taller. Miren cómo está esto. Está. Ok, voy a encender el motor y ahorita continuamos. El motor se oye el low crank que le llaman. Tarda mucho para encender. No lo voy a tener mucho tiempo prendido, pero ahí es como tiembla. Wow. Oigan el ruido de este motor. Pueden escuchar. Parece matraca, ¿no? Hoy cuando se queda cerrada ahí, se queda cerrada la válvula de emisión. Voy a acercar el micrófono. Creo que no lo escuchen con este gran ruido que tiene. Parece matraca. Así vino este motor. ¿Ah? Así vino en este momento este motor. Bueno, así me lo trajeron en grúa. ¿Ah? Tengo el check ahí prendido, lógico. El ABS no tiene que ver nada con lo que está pasando, pero está el ABS prendido. Voy a chequear a ver cuántos cilindros, si es cierto que los cilindros que están fallando son el 1, el 6 y el 10. Hasta ya me lo aprendí de memoria. Ahí está, vamos a ver. Es correcto, el escáner no miente. Ahí tenemos el cilindro está fallando del lado positivo. Tenemos, vamos a ver, aquí está el 4, el 9 y el 4. Qué raro, porque aquí está el 10. Aquí está el 10. Vamos a ver cómo está esto.
Como el motor está inestable, lo que yo veo aquí es el 8, el 4 y el 9. Cuando está pasando esto, la computadora no detecta porque hay muchos problemas. No detecta cuál cilindro exactamente, entonces está fallando. Aquí falló el 10 y aquí está fallando el 1. Está fallando el 1. ¿Y dónde está el 6? Vamos a ver, ¿dónde está el 6? El 6. Tenemos, aquí está el 6. Está fallando el 6. Pero lo que yo veo que están fallando más del lado positivo es el 8, 4 y 9. Qué raro. Vamos a limpiar la gráfica. Ahí está, ¿ves? De acuerdo a los códigos dice que es el... De acuerdo a los códigos dice que es el 1, el 6 y el... eso es lo que nunca me ha gustado este escáner, que no puede uno ponerlo, tiene que estar ponerlo en un lugar. Pero bueno, ya pronto se va a ir, que ya pronto ya es basura. Ajá. Pero bueno, le voy a dar hasta que dé. Voy a hacerlo de nuevo, a ver si en realidad está raro esto. Vamos a ver. Vamos a ver, vamos a ver. No. Ok. 1 a 10 y 6. Pueden ver. 1 a 10. Hasta el 6. A ver, 6. Aquí está. 1, 6. 1, 6 y 10. Pero también está fallando esto del lado positivo. Ok. Bueno. Tengo conectado, como le dije, el pulso, el sensor de pulso de admisión. Aquí está el osciloscopio. Como les dije, solo voy a hacer un análisis, ¿verdad? El pulpo, que es el canal 3, es el de admisión, y el verde, que es el 4, es el de escape, ¿verdad? Aquí rápidamente me puedo dar cuenta que la válvula de admisión no está trabajando bien, y también se ve la de escape, ¿ves? Entonces esto no está bien, no está trabajando bien. Vamos a ver si lo puedo ajustar un poco. No, trabaja mejor en un voltio. Vamos a ver aquí. Vamos a ver aquí. A ver. No trabaja bien ahí. Vamos a ponerlo igual a un voltio. Ponerlo aquí. Esto hay que jugar con trabaja mejor en un voltio. Ok, lo voy a apagar porque este motor se va a desarmar. Ya pudieron escuchar. Y entonces se va a desarmar este motor. Ahí está. Y está low cranky, que le llaman. Como pueden ver, esta gráfica, lo que usan mucho los osciloscopios, ya saben de que con solo ver esta gráfica ya sabe que la válvula de admisión no está viendo bien. Oh, ¿sabes qué? Necesito ponerle el precio para hacerle el introduce. Nada, no lo voy a hacer. No, yo no voy a perder tiempo en eso. Pues necesito el adapter especial para y no lo tengo en este momento. Como les dije, solo voy a usar nomás para darme una idea qué es lo que está pasando. Entonces yo más rápido lo que yo hago es quito la tapadera, el valve cover, y miro cuáles son los rack que están quebrados, que está dañado, etcétera, y listo. Y ya veo qué tanto interno puede pasar.
También le hago el test de compresión, pero a veces hacerle el test de compresión puede salir bien. Entonces en estos motores no dobla válvula, siempre y cuando si lo pone bien a tiempo. Si no lo pone bien a tiempo, dobla la válvula. Entonces hago eso y lo hago a la vieja escuela. Lo hago a la vieja escuela para no de todo modo, sea lo que sea, hay que desarmarlo y hay que ver. Entonces aquí hago un análisis nomás, un análisis, y no, yo no voy a estar ahí metiendo traduce, que haciendo esto. El osciloscopio no es tan avanzado que se diga. Para hacer eso tendría que usar otro programa, que etcétera, etcétera. Nada, con esto más que suficiente. Ya con esto me di cuenta que hay una válvula de emisión y la válvula de escape no está bien. ¿Por qué digo esto? Porque yo tengo mucha captura buena, estoy haciendo pruebas en motores que está bien y es diferente la gráfica que me da. ¿Por qué no tengo el snap en este momento? Porque me falló y lo mandé a arreglar el Benepro. Entonces no lo tengo en este momento, lo mandé a arreglar. Entonces por eso no lo tengo ahorita, pero ahí tengo este otro. Entonces siempre hay que estar armado hasta los dientes. Voy a enseñarles cómo tengo conectado el otro sensor de pulso. Aquí lo tengo conectado el sensor de pulso, así. Ahí está, pueden ver, ahí está. Entonces este diagnóstico, como le digo, no es fácil. Este motor, hay un 99% que lo voy a recomendar el motor. Yo no voy aquí no puedo batallar, porque aquí no se puede andar haciendo o que solo cambiar los rack around si tuvieran quebrado, o que el eje eleva, no. Estos son troques de trabajo. Aquí en el taller la responsabilidad es mía porque yo soy el técnico aquí que muevo el negocio y todo. Entonces estas compañías son serias y no tiene que andar uno jugando. Aquí tiene que ser serio. A lo que voy, yo voy a lo que voy. 99% que el motor hay que cambiarlo, va a haber que ponerlo nuevo. Entonces, que por qué no le haces nada. Aquí no se puede hacer eso porque es un problema después. Miren lo que pasó, le hicieron las cabezas y no quedó bien. Entonces aquí pues están fritos. Entonces mejor se hace el trabajo bien, otro motor, se pone todo, se pone todo nuevo. Yo solo trabajo con pura parte original en este momento. Y antes de todo, feliz año nuevo. Espero que la pasen bien. Si puedo y tengo tiempo, hago la segunda parte. Y si no, pues ahí va a quedar. Porque como es de mi trabajo, entonces no puedo, no sé si voy a hacer la segunda parte, ¿va? Aquí están los códigos. Aquí dice cilindro número 1, cilindro 6 y cilindro 10. Eso es lo que dice. Bueno, entonces los otros demás cilindros, como están fallando 3 cilindros, la computadora, hay mucha entrada de gasolina, la computadora está ahorita, no ajusta bien los ajustes de combustible y todos los demás se van a positivo, o sea, está rig condition y ese es ya un dilema más tenso, ¿no? Entonces, eso es lo que dice, 3 cilindros están fallando y tiene mi fire random, entonces quiere decir que están fallando todos los cilindros, pero el problema están en los 3, 1, 6 y 10. 2013 Ford, el E450, el F59, el F53 es lo mismo. Estas son las trocas comerciales que yo trabajo, todos los días. Esto lo conozco como la palma de mi mano. Que Dios los bendiga a todos y hasta la próxima. Antes de terminar el año, bendito sea Dios, tengo trabajo, demasiado trabajo.
Ahorita está este otro troque. Ese también tiene problemas con el motor. Le hicieron la cabeza, no sé qué tantas cosas, está perdiendo presión. Ese motor ya lo tengo ya listo ya. Solo voy a quitarlo y listo. Ya tengo otro. Allá tengo otro. Allá afuera tengo otro. No, o sea, allá adentro tengo otro. Dentro del taller está otro. No, o sea, bendito sea Dios. Tenemos trabajo, no lo podemos quejar. Saludos a todos. Espero que les guste este video. Que se suscriban a mi canal. Que le den like. Hasta la próxima. Gracias.